tawan Sige. doon kita ngunyan partner sa tuyang tabang legal. Tawan kita ning linaw kan issue partner, makakaibahan ta mismo partner ang nakabakal kan daga na si Nanay Conchita Almonte Bunaobra kan barangay San Antonio, Oy, Tabaco pakiran po kan City. mikropono. Ayan. Ayan. Maray na paghapon po, Nanay. Marina po. Si Tia Conchita. Ayan. Pero ang taong ka na, Tia Conchita? 67 po. 67. 67. Pakiran nilang po kan mikropono. Oo. Ayan. Ika po taga San Antonio, Tabaco City. Opo. Okay. Ano ining daga na nabakal mo pira ang sukol ka initabi Tia Conchita? Ang sukol po, kandaga, 600 square meter po. 600 square meter. Sain ang lokasyon ka ini? San Antonio, Porok. Ado man mismo sa San Antonio. Kiisay mo po nabakal ini? Binakal po iyang kan ama ko kay Luisa Cabiles. Luisa Cabilis. Gurano man po sa pakabakal mo kay ning 600 kan ama mo kan 600 square meter. Kay ito po, dahil ko kaya po to, nasa plus 3,000 mahigit po. Barato pa ka itong panahon. Barato pa, Oo. 1974 pa Opo. po. Sungunyan tabi inanay, pirang taon na, medyo haloy na ninumpid po problema ini. Ano ang pinaka-problema ka, nanay? Yaon sudaga, natindugan kan sa indong harong, pero da inindo, Kaput ang papilis. Ang papeles. Ano po, ang pighalat mi naman sana po. So, pipa, so titulo po na, so sagurangan po. So, na So titulo. mother title. So Opo. titulo kaining daga na gustong sabihin nakaposisyon ka mo sa daga pero Opo. dai ka mong kaput na papilis. Igwa po. Igwa po Anong papilis? So, deed of sale po. Deed of Kasi sale. ito po so sa magurang ko. Pero sa titulo wala. Wala pa po. Ngunyan po, Ayun. piga-asikaso minangani. Ngunyan, yaon na po sa sa ROD. Ta itong daga na ito, so mga pagbabarangaon mi ito magturugang. Kung 600 square meter. Opo. Pila ka Ngunyan, mong magturugang. apat naman lang po kami. Opo. Ngunyan po, pag itinaon na lang sa kuya ito. Oo, so sa imo na sana. Gabos. Tayaon duman naka tuldukan sa imong O harong. ngunyan, ano ang problema? So po, pighalat mi naman sana po na isurrender ni Arsiga yung Arsiga, Mother iyo title. yan. Ang pinagrereklamo ninda si Thomas, Si Thomas Arcega. Arcega, opo. Okay. Ipigalat nindo na isurrender niya so mother title. Parang paano naman kami. Magdalaga na sa proseso, Umpo. makaltas na. Umpo. Anata itong maliban sa 600 square meter, itong kataraning daga sa inda pa. Bako naman. Kay Cha Marlin po ito, pigreklamo man yani po ninda ito. Oo, si Cha Marlin, so igwa man digdi sa portion Nabakal man na duman daga. sa pamilya Arsiga man. Ano ang partisipasyon ni Thomas Arcega dyan tabi sa kabilugan na daga na yan? Ano po siya, kaining nabakalan nindo? Siya, makuapo naman sa nakang, ang Luisa Cabiles. Oo, bakua po siya ni Luisa Cabiles na iyo ang tagsadiri So, talaga kan gusto daga. sabihin partner, day pa na subdivide na nakaltas na ngaya o ni 600 square meter nakangara nakikwan ining kata. Na-subdivide na partner kasi nailing na nga ni so bilog na. Pero day pang titulo na separado. Sa Inda, Sa mo po, niyaon na po, nakaproseso na po, para po, pigahagad na sa nakan ROD. So, titulon. Tunay, original. Opo, oo. opo. Pero may nababanggit kaya ka mo nanay? Kasi ang duda ko kay ni partner, kabilugan ining daga, bakulang ining 600 square meter. Bakulang. Siguro dakulaon ining daga, pigpabakal na 600 digdi, duman sa Kitsa Sa Marilyn. Inda, so 600. Ngunyan, pero nababanggit mo po nanay na ining 600 square meters na nabakal po tabi kan sa imong magurang. Opo. Duman nakatindugan sa indong arong. Pero may portion po duman na ipinabakal ining si Thomas. Ipinabakal niya po ito so daka mi ito po Aha. na 600 square meter. Ngunyan, ipinabakal niya ito nito mas kay Alyorde. Oh, yan partner. Yan ang problema. Yan ang Yun ang problema. gusto mong maraman tiya. Nasa 600 square meter na nabakal kan ama mo, so portion ka ito ipinabakal. Kay Alyorde. Kay Alyorde po. Pirang square meter. Ang sabi po, nasa day ko lang po maanuhan hangad na may nasa nakukudal na? Dai pa man po. Ito nga ni po, nakudal mi ito. Mm. Ngunyan, naglaog sinda, hinali ninda sa kudal. Oo, di di, mga pwede pira yun. na bawas. Sukudal palibot. Ano po, nakakaulay nindo ining si Alyorde? Pinaapudan mi po iyan sa barangay, dahil man po sinda, hanggang po natapos sulupon, dahil siya nakihampa. Dahil naghampan. Dahil po. Oo. Pero dahil pa nindo na lamang nakaulay ining si Alyorde. Na Si iniling. ining si Tomas day man nindo naka-istorya.
Iyo po, naka-istoryami po siya. Anong sabi ni Tomas? Nahali na nga po kami sa barangay. Anong sabi ni Tomas? Ngunyan, ang sabi ni ang kasuratan na hali duman sa barangay hanggat dai na ang daga na iyan dai pwede niya palaogon iyan si Alyorde. Alyorde. Di pwedeng ipabakal. Kumusta man Dahil po pwede ani yan, si Alyorde? Nakaulay na nindo? Since dahil man naghampang sa barangay, Dahil man po, wara. dahil Pero man po. nahiling mo na po siya. Iyo po. Iyo, so pag nagpasurvey sinda duman. Iyo nga ni po. Nagpa-survey. Iyo nga ni po ito. So sabi ko, hinarang ko sinda. Ta sabi ko, dahil man pwede sinda magpasurvey ka ito. Binakalan ito kan sa kuyang magurang. So dahil man ka mo nag-abot sa punto nag-iwal ka mo ni Alyorde. Nag-ano nga ni po, ang sabi niya, pagkaaga nagduman siya. Sabi niya, pasakod niya, ang harong ngayon, iyan, Pakinan nila po. Maano da po, ahali pa da itong harong Pati itong harong nido. Gusto Iyo pa ang sabi ni niya. Alyorde. Iyo ang taramon niya. Tapos, sabi ko, natatawa, mapahali mo kami, digdi kami ang digdiyo. Antang sa dire. Oo. Tapos, biga para hanapan niya ako kay papel. May papel nga ya ka mo? Sabi kan sa ko. Di sabi ko naman duman sa aki ko, niya ko, igwa. Sabi ko sa aki ko, kung nga ni G ang papel dyan. Yun na Ngunyan, presentar mo, deed of sale. so di dobsel. Ngunyan, pag kuahakan aki ko, naghali na sinda. O, dahil na siya nagbulta. Hasta pagkahapon naman, pagkakaon sa auto, nagbalik siya, kairiba na si Arsiga. Anong sabi? Tapos, papadagusong ko nga ni siya. So, ayam mi duman. Ito on sa balkon. Di, pighali ko bagata. Ahali on tamay tawo. Papadagusong ko sinda. Ngunyan, ang sabi kan Alyorde, pakawalan mo nga ayam. Badilong ko nga yan. Sabi ko naman, badilon mo niya ako, nahahaliong ko nga niya ako digde. Tanganing makalaong sinda sa nindo. Papadagusong ko sinda. Tapos niya ako, badilon mo yan. So sa madaling sabi po nanay, si Alyorde, ano po ngunyan dahil nabakal niya, subuot, itong portion kang daga nindo kay Tomas, hain na mo ngunyan tabi si Alyorde. Nagahabol pa din ba duman? Ano po ang pinaka-latest na update sa iya? Ito po duman sa naka-start duman sa binalyuan nindan ito. Sutugang ni ibig Alyorde. sabihin Si po- Alyorde po, dahil ko naman po nahiling siya kung nag-uli siya duman o kung takan sa pagbarangayan me, dahil man siya o duman. So ibig sabihin po nanay, so portion tabi duman kang daga, inistaran man giraray ninda. Iyo po, ito siya sa laot. Pero itong portion na ito kan daga, sakop ito kan Daga na nabakal ninda. Nabakal nindo. Opo. Ayan. Ang problema kay Digdi, takon ata nang naipabakal na, ipinabakal pa. Ano po ang paliwanag sa indo ni Tomas? Ang sabi niya po, kay po ito, primero, ang sabi niya, pigpahiling niyang papel kay Sandra daw ito. Ngunyan, so pag mi duman sa sa barangay, nahiling niya sa papel na kaputme na pinagibo niya na kay Sandra. Tapos di dahil na ito. Pag utro naman paapod naman doon, duman naman kami sa barangay, niya naman kay deed of sale daw kay Quintin. Quintin Cabilis. Umpo. Okay. Pinagpurbaran may mga tugang na kontakon si Tomas Arsiga, alagad nagsayo mo po ini na magpa-interview ta dahil niya po damit bid. Dahil niya da arang partner kung nata kita nag-apod sa saya. Yeah. Pero in reality partner, dinumantay ni si Yeah. Tomas para magpabisto kita asin kung ano ang sa tuyang tuyo Oh, sa pero sayda. maski nga ni nagpamidbid ka na, ang sabi niya, day ka mo midbid. Maray nga ni partner, taday kita, Pero yan, kinuami po ang lado ni Sir Thomas, alagad nagsayuman na magpa-interview. Para ma-explikaran kita partner and matawang kita nin paglilinaw man padapit sa mga arugan nita. Arugan sinabi ko sa bago, kadakol ining kaparehas na istorya na pinabakal na, ipinabakal pa nga ni kung minsan. Nabakal mo na, Kaya kung partner. minsan, ikaso nakabakal, may nakabakal pa pala na iba, may Correct. nakabakal pang iba. And nabakal mo na partner, naglalaom ka, na ikatalaga ang tunay na tagsadiri, ito pala partner, may nagsasadiri pa dahil nakabakal man. Oo. Okay. Mga Pinabakal tugang, man. sa pagbabalik yan, kantabang ora mismo, makakasabay ta na abogado na mag-i-explicar, o abogada na mag-i-explicar sa tuya, kan siring kayo na yung mga sitwasyon and ang mga dapat gibuhon ni Tia Conchita. Maaraman tayan partner, ikukonsulta ta sa tuyang legal advisor kay Banta si Attorney Nika Pasa. Maray na pagkahapon, Attorney. Yes, ma'am. Good afternoon po sa Gabos. Ma'am, ang pwedeng gibuon po ni Ma'am Conchita, makuha po sinda ning geodetic engineer. Ihilingon ta kung hanggang sa inang 600 square meters. Based po kaya sa subdivision plan, duman sa lote,
divided na siya into 5. Pero itong lote ni Miss Luisa Cabiles, day pa siya subdivided. Bali, igwa siyang 1,600 square meters. Based po sa tig-provide nitong title, igwa siyang 600 square meters kay Luisa Cabiles, tapos 1,000 square meters kay Sandra C. Ponye. Tapos itong bali, ang total area is 1,600 square meters. So, kaipuan to po maaraman kung hanggang sa ang 600 square meters ni Luisa Cabiles. Oo. So, Ayun. ibig Na mong pinabakal po kay Rufo Almonte sa ama po ni Miss Conchita. Yeah. At saka kung saan nakalocate itong 600 square meter. Opo. Saan located. Kung minsan, yung may 600 square meter ka dyan, pero dahil mo aram kung saan ang eksakto. Iyo po. Pero- Kaipuan pong malocate. Ibig sabihin ka ni attorney, mapasurvey girara sila. Yes. Mapasurvey po. Survey. Yung kaso, na-survey na po ito. Na-survey na. Nagpa-survey Apo, na ka mo. makiano po ka Pakiran- mikropono na. Oo. Na-survey na po ito. So, igwa na kamong kapot. Igwa na po, kaso po, mapaano pa itong po kay engineer. Napasurvey po. oo. Opo. Pero duman po sa, according kay Engineer Tabi na nag-survey duman, Nasakop ni Alyurde o nakaluwaso kay Alyurde? Sakop ito, bilog po ito. Itong kay so Alyurde. ibig sabihin, sa 600 pinabakal po square ni meter. Tomas kay Alyurde, Iyon talagang ay to sa sa Indo po Indo. ito. Samuya po ito. Aha. So araw po tabi kaya na instance sabi attorney base man tabi sa nag-survey positive po na sa Indo talaga po ito. Anong kuan attorney yan na halimbawa, nabakal mo na nga ni ito 600 square meter na sa pagpasorbi ninda, iyo talaga ito. Tapos pinabakal pa, anong kuan yan? Paano? Sir, kung itong lotting ito na kung pinabakal man sa iba, dahil siya valid. Bako bali. Kung arog po kaya na bako man niya sa diri, Mm. dahil pwedeng ipabakal. Tabako man siyang may sa diri. Igwa pong inaapod na requisites ang sarong kontrata. Sa sale po, igwang requirement na consent, object, tapos consideration. Sa consent, dapat may consent kang may sadiri. Kung bakong si may sadiri ang nagpabakal, di po valid si contra counsel. So ibig sabihin po kaning attorney Tabi, so ginamit na papeles or dokumento Tabi ni Thomas Arcega para bakalon ni Alyurde Tabi itong daga, sain po siya nagkuha? Ano po pwedeng ipigpresentar niya? Pwede pong sumother title sa na, bako pa sa divided document? Kasi partner, ako ang duda ko, baka ang ipinahiling niyang papel naman kay Alyurde itong nagbakal, so dai pa na kakaltas na, ini yan, bilog nga ini. Dahil niya dineclare kung ano talaga ang pagsadiri kay ni Tabi ni Nanay Conchita. So nabawas na Yes. duman. Oo. Posible ito, attorney? Possible siya, ma'am. Kasi Pero kung minsan data may- maaraman, ma'am, kung ano ang present na dokumento, kang seller, duman, kang taong nagpabakal, duman kay attorney. Opo. Kung minsan partner, may mga seller, may mga nagpapabakal, marao talaga ang intensyon na medyo aram na nindang magkuhan, pero panlilin lang na inapod eh. Pero given attorney na araw na katos sa naging sitwasyon, ipinabakal ni Thomas Sudaga na pagsadiri ni Ipinabakal, Conchita. sudagang dati nang nabakal. Yan. Duman po sa araw ka to, ano po ang pwedeng kahampangon kay ni Sir Thomas Arcega? Ang mangyayari po dyan, ma'am, itong pinabakal, di siya null and void siya, contract of So, sale. di magiging valido. Di valid, mayong legal effect, ma'am. Okay, Kasi, so- mayo day effective si So ang may intunsis digdian matitiway digdi so nagbakal nasaro taday man maging balido. Makaso din si Alyurde. Kaya lang nagkudal na naka-star na ganing sutugang. Opo. Duman na sa laog kan daga na nabakal kan ama kaini ni Tia Conchita. Anong dapat gibuhon niya? Ta inistara na pati kang sinasabi attorney na tugang kang nakabakal. Kung arog po kayan si nakabakal, pwede po niyang balikan si nagpabakal sa iya. May nababanggit, partner. Sige. Uturong ko lang. Problema mo niyan si Tia Conchita attorney, so tugang kang sinasabing nakabakal, naka-star na duman sa daga. Pagsasadiri nila. Isay po na tugang. Kaya itong nakabakal ni So tugang ni Alyurde. Alyurde. Tugang po ni Alyurde, siya daw po Nag-star na duman. siya daw po ang pigsusugo man sa nakantugang. Na mag-istar Caretaker. mo na duman. Pinagtugutan na So mag-istar samanali mo sabi, na. naka-star na duman sa daga. Ito umpo duman. Paano po yan, attorney? Nasudagan. Kaurunan po ninda si nagbabakal sa inda, tapos i-clarify na isabihon na bako man si seller ang talagang owner katong daga. Ano pwede po nindang pahalion? So naka-star duman, tas indangan ni ang legal na talagang kagsadiri kan daga.
Pwede po kasi sinawan po ang owner based po sa sale nila. Aputon talang attorney si Nanay Conchita. Nanay Conchita, na-inform na tabi nindo si Thomas Arcega na ito tabi na pinabakal nindo. Ay, nababanggit niya nga ni, nagbaranggayan na pala sinda. Yung ani. Oo, alagad dahil nakikipag-cooperar sa imo si Thomas Arcega. Duma na nga ni Mula si naka-star. Alyorde. Duma na nga ni naka-star. Sa araw tabi kayo ng attorney na pagkakataon. Kaya pati nga ni ayam ni Tia, gusto nang badilon eh. Nga Attorney, ano po ang pwedeng gibuhon ni Nanay Conchita na si Tomas tabi dahil na nakikipag-cooperar, si Alyorde man talagang dinuduunan ninda na ito na bakal ninda kay Tomas. Mag-urulay man po giraray sinda ma'am, tapos i-reconcile si mga papel kung anong papel na igwasinda, kasi dito din po ma-determine kung ano ang daga kang kada saro kung Opo. mayo si mga papel. Tama po. Paano yan. po, attorney, kung Kung amo talaga. dai na makipag-ulay, dai na nga ni naghahampang. Napapagal na po si Nanay Conchita. Ang gusto ni Nanay Conchita, magkaigwa na sindang titulo. Habo na makipag-ulay sa indatabi isod duwang lado. So ano talaga ang pwedeng gibuhunan ni Nanay Conchita? Directly siya na ang malakaw kan gabos. Siguro ma'am, tapusin na din ma'am requirements itong pagpatitulo kay Ma'am Conchita. Tapos halato na lang din ma'am na matapos si subdivision plan. For approval po yun, di ba ma'am? Okay. So, ibig Anong kasuratan sa sabihin, barangay? Ang nakasuratan sa barangay? Ano po? So iyan po, so papel po kan so parang magpapatitulo baga po. Para ni po. Yaon na po sa ROD. Pigahagad na lang po sa ROD. So iton kapot ni Arsigan, so titulo po kan kabilis. Iyon na lang po kabilugan. ito. Opo, iyon na lang po itong So duman pigahagat. po sinda attorney na didipisilan. Abo butasan ni Thomas Arcega itong titulo na pinagkakaputan niya para makomply, makumpleto sa pig-aagad na requirements Kan kan Register ROD. of Deeds. Po. Igwa naman ma'am, based duman sa title na tig-provide ni Ma'am Conchita, igwa naman pong kanya-kanyang title. Bali po ito kayang mother, baka ang tinutukoy pong mother title duman sa subdivision plan, itong nakalaag po na lot 4422-A, B, C, D, E. Ang kay Luisa Cabiles po, si letter E. So kung pagbabasahin po si mother title, subdivided na po si buong 4422-. So ibig sabihin tabi attorney, so kaput niya pong papeles, Areglado na. sufficient na po ito para po tawan sindaning titulo kang Register of Deeds. Kung kompleto na din po ma'am sa requirements, pwede naman na po. Iyon na po, kompleto na po. Para po pigahagat, ito lang po na tayo hilingon man sana daw po ito. So, Tia, utroon ko lang swapot ko. Ano ang kinatapusan kan urulay nindo sa barangay? Ano so naging desisyon kan barangay? So pag mi po kasi Arsiga, ang po kan ito po duman nakasurat kan sa sa barangay. Dai pwede si Alyorde palaogon duman hanggat dai pa na ayos ang problema kan sa dagat. Okay, ang problema ko niyan, naka-star na sutugang ni Alyorde. Iyo po parang po sinda overbakod naman sana po sinda ta. Overbakod. Hinarang ko ngani po sinda, Yeah. dinumana po sinda. Pero kan talagang kan- naka-star na ko niyan. Yaon po sinda Yeah, yan. yan ang problema mo ngunyan, Tia. Ang nakula. So, attorney, kasi may binabanggit po si Nanay Conchita na ito talaga ang pinag-aagad sa Register of Deeds. Itong kabilugan na titulo. Opo, so titulo po na an original daw po. So kay Oo. Kabilis. Attorney, iyan ang nadidipisilan nila. Tama po ba na agadon kang Register of Deeds itong original na titulo tabi na pinagkakaputan ni Thomas? Ang sinasabi mo kaya ito pong subdivided na portion ka na bakal ninda, pwede na ito. Pwede naman ma'am i-secure na din itong subdivision plan kang mother title. Pero kung nahirapan po sindang kuanon kay Sir Arcega, baka pwedeng kaurunon man giraray. Pakiulayan man po na baka pwedeng makua si subdivision plan. Off-air kaya attorney, ang nababanggit po ni Nanay Conchita, matagas po talaga si Thomas Arcega. Kasi nga ni ito So, ang dahil portion na ito, mapapapiro ng partner. partner. Opo. Ito kasing portion na napag-iisaran ni Alyorde, ang gusto ni Thomas, hanapan na sana sa iba duman na lugar. Sa kabilugan kang daga, palitan para na lang. mabilog itong 600 square meters. Gustong sabihin, ipaubaya na ito kay Alyorde, hanapan na sana ini na tangaring makumpleto man gira 600. So, 600 square Kunsay meters. na porsyon na lang duman. Tama po, Nanay. Iyo po sabi niya. Pwede So, po ba yan, pwede po ba attorney? yan, attorney? Nalimbawa, so nabakal kong 600 square meter, naipabakal ko sa porsyon,
Tangarig day ka na magkuhan, paubaya ta na ito sa nabakal, anapan ta ka na lang digdi sa kataning para makumpleto ko giraray, so 600. Maray kung kataning partner. Paano kung arayo Yeah. ng partner? Pwede ba yan, attorney? Sir, di po pwede siya kasi sa contract po na in-execute ni ama po ni Miss Conchita, May tapos specific ni na Luisa lugar? Cabiles, may specific lugar. Ay, may specific na lugar na nakalaag sa deed of sale. In fact po, nakalaag si technical description duman sa sale. Aha. Tapos nakalaag din po na 600 square meters sa lugar na ini. Sa ginibo po ito ni Thomas Arcega, attorney, ano po ang May binalgar? criminal liability May criminal liabilities po ba? Ano po ang pwede kaining ikaso ni Nanay Conchita sa ginibo po ni Sir Thomas Arcega? Sa Arab po kayan, ma'am, before po Kasuhan. magkarasuhan, urulayan mo na. Inya habo po mag- makipag-ulay, attorney. Kung habo talaga, Habo talaga. worst scenario kita, Yeah, worst scenario, duman worst kita sa ano situation. kasi several Habo times kita makipag-ulay. nag-attempt, natabangan para magkaulay. Habo po talaga. magkiulay. At saka sunakabakal pati, tuminindog na duman. Aha. Duman na nag-start. Makusugon ang buot, irakman, kang talagang... Ano na ngunyan ang dapat niyang gibuhon? Tahabo ng makipag-ulay, inukupar na kang saro pang pinabakalan, sudaga. Siguro po, sir, ano po, kung try man po giraray pag-ururunan, mas importante man po giraray na mahiling, baka may basehan man po. kasi, Utro sir, pa naman, attorney. Halimbawa, nag-try naman na pag-urunan, pero habo talaga. siguro, sir, Pwede na ba kita na magtabangan, na magdirekta siya sa korte? Magkaso? Ano po ba talaga ang pwede ng kakusgan ni Nanay Conchita? Ano Gibuon? sa inin mo, Tia Conchita? May pag-asa pa na makipag-ulay sa Indo si Arcega sa Kasyaliurde? Siya na po talaga. Kaya, ang hapot na ngunyan, ano nang Kaya pwedeng ka muna gibuhon? grani na po digdi sa tabang ora mismo. Iyo po. Ano na Tapos- pwedeng gibuhon? Tapos ano nga ni po, dahil baga po nagagahong baga po kami. Ta siyempre, piglalaban mi man po. Aram ko man baga po, talagang samuya ito. Opo. Ngunyan po, Nakirani po kami. ano man po, naghapot-tapot man baga kami po sa ibabaga po na ano. Tapos, ang sabi talaga ninda man, na si Aliorde nga ni, iinanumin naman sa akin. Tapos may puminadala sa ayan surat naman yan Nasaro man na attorney pinadalan siya. Tapos, so simbag niyaman niya ni sa muya, ipinabakal daw ito ni Arcega sa iya, deed of donation ni Quinten. Ito daw sabi niya. So, iba-iba na po ang Bersyon. version ni Thomas Wala na po. Arcega. Opo. Buot sabihin, talagang abo po sa Indo, makipag-compromise, abo ka mo makaulay, taigwa siya ning sa diring desisyon, as in paninindugan. Ayun Attorney, po, yung piga po ninda, si Arcega, tapos yung deed of donation daw kay Quinten. Pero po, nakauron na po kan aki ko si Quinten na wala man talaga po siyang pagka. So, sa madaling sabi, palibong-libong na. Palibong-libong so, na. pwede na siya magkaso, attorney? pwede man pong magkaso, itry po nindang mag-file ng specific performance para i-enforce si obligation po katong sa part ni na Thomas Arcega na i-perform si obligation. And mapahali, so nag-ukupar duman. Iyo po. basta maliwanag po, attorney, na so nangyari pong pagpapabakal kay Aliorde. No Bakang bali. bearing po ito since nainot po ini na nagbakal, as in pinabakalan. Since ma'am nainot siya, tapos may sale man sinda under the contract, entitled po si ma'am sa rights na kung anong igwa duman So, sa ang kontrata. pinakamagayon mong gibuhon mo niyan, Tia, Conchita, maghanap ka ng ngunyan ki abogado. Sa nga rig, maaraman mo na ngunyan kung paano mo kukwestiyonon sa pagpabakal kay Aliorde at sa pagpahali kay itong nag-uukupar ng ngunyan. Dahil ka maghadit na Nay Conchita, gigiyahan mi po Aalalayan ika, ka. alalayan mi po ika, tanganing ini po sa Kantabang inyong oras pinaghahagad na makakuha talaga ng titulo, mapasiring talaga sa indo ang nabakalindong daga, mangyari tabi na Nay Conchita. At saka yan ang pakikuyan tata, sabi ko nga ni, bako ining first time partner, kadakol ining kaparehas na istorya na ansarong lute, nabakal na, ipinabakal pa. May nakabakal na, may nagbakal pa. Ayan. Siyempre, partner, sumabakal man kung talagang maray man Sa sa pakikiulay duman. Sa Manila nga ni partner, yan may nagpapabakal, ang pirming darang titulo ini, pero mga tulo na ang kagsadiri, apat na ang kagsadiri. Yan, partner, sabi nga ni Baga, minsan, kung maluya-luya man ang sa imong karaman, madadara ka talaga. Kung maray man ang pakiulay mo, pakipag-transaksyon mo, partner, madadara ka talaga. Dahil yaon nga ni si mga dokumento, presente. Okay. So, nanay, mas naging maliwanag po tabi isa sa imo ang gabos.
Opo. Di ka magadit tiya ta alalayan ka kang programang ini para makuha mo ng God and mahabol mo talaga kung anong karapatan mo duman sa daga nindo. May pangapudan ka po, nanay, kay Sir Arcega. Thomas Arcega. Balay mo, nagdadangog mo niya, nagdadalan tabi, nanay. Ano pa tabi ang gusto mong ipaabot sa saya? Go ahead po. Ang gusto ko lang po, paabot kay Sir Arcega, ano niya na po sa titulo, sa parang makapatitulo na kami ka ito. Tanya o naman, nakaproseso na sa ROD. Kaya Liorde, ano man po ang pangapunan mo? Kay Alyorde po, Sir Alyorde, pigpaapudan mi po ikaw sa barangay, dahil ka man po na kiyampang sa muya, hanggang nakatapos kami sa, sa lupon. Ngunyan, ang pakihurong ko lang sa imo, makihurong ka sa, makiyampang ka sa kuya, sa parang maayos ang tandaga na iyan. Ika, nagbakal kay kay Arcega. Iyon si sabin, naloko ka ni Arcega. Si Arcega man ang loko. Okay. So, ito Kaya maliwanag po. iyan lang ang masasabi ko sa imo. Otronta, pinagpurbaran mi po na apudan subago si Tomas Tomas Damian Arcega. Cabilis Arcega. Arcega. Alagad, nagsayuma po siya na magpahayag kan sa iyang lado o magpa-interview para i-explicar ang sa iya man na side ko. Okay. So, salamat, Attorney Nika. May dugang ka po pong kahapotan kay Attorney? Ang pag po kayan, si baga po, si Alyorde, iyon na nga po ito, baga so sinabi ko, pinadarahan naman siyang surat. Kaso, dahil man siya sa muya nakikiano talaga siya, duman sa, nagpabakal sa iya. So, anong apot mo po? Ang ibig sabihin niya, partner, so pinadarang surat ninda kay Alyorde, dinidecline, parang tige-ignore dahil ang gusto man ni Alyorde, kung sisay lang niya sa kuya nagpabakal kang daga, duman lang niya ako makikiulay. Kaya nga importante partner na magkaigwanin ang abogado si Tia Conchita para makapag-file na siya kay Kuwanta. Garing mahabol niya yan at saka maprotiran niya sudaga ninda nangun niyang pig-ukupar na kiba. Gusto ko lang maging malinaw, Attorney Tabi, sa araw kaning urulay, talagang dakula po ang karapatan ang nailing tapong laban ni Nanay Conchita sa araw po kani. Siguro, ma'am, ang kaipuhan na lang po, pwede po nindang probaran, ma'am, na file ng ejectment duman sa nag-uukupar niyan kang daga niya. Kasi entitled man si ma'am duman sa daga Ejectment niya. Tapos case. sabi niya din po, baga, sa pig-provide niya pong document, nakuha po ninda ito duman sa Luisa Cabiles. So, igwaman po sindang deed of sale. So, entitled man po siya duman sa kung anong So, rights na dapat igwa talaga siya. partner, may abogado na yun. So, ejectment case, at the same time, kaso para kay Thomas Arcega, tanganing so pagpabakal niya, kanabakal ng nindong daga, magkaigwa man siya And ni mapahali, so pananagutan. nag-uukupar. Correct. Yan, na pinabakalan. Okay? Attorney Nika, Salamat po maraming maraming Attorney Tabi. salamat. Mabuhay ka, Attorney. Salamat man po. Ayan. Nanay Nanay Conchita, Conchita. di ka mag-update, aalalayan ka po kang programang ini, ha? Na makuha mo po ang tamang dalan kung paano mo masusug ang katanusan kayan sa maipaglaban ang karapatan ninyo diyan sa daga na nabakal nindo. Ano po? Yan, Nanay Conchita, ang pinaka-obheto ni Congressman Saldico Canaco Bicol Party List, gabos na nagkakaigo ng problema, kagabatan sa buhay, kung pwedeng mataunin pag-asa, gigibuon tayo, Nanay And Conchita. matabangan. Yan. Digdi lang yan sa tabang ora mismo, tabang legal, kan ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa, mga Kay Tomas po, sana po, i-surrender niya naman po. So, pigahagad po sa RO din titulo. Parang pong diretso na yung titulo. Salamat po sa gabos na tendo po kay attorney, kay doon po sa loob po, kay Ma'am Remy. Tapos yung si Sir Joshua. Salamat po. Maraming salamat po, gabos sa Action Center.